Voilà, musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, on accanay lan hakke. Haray ko Jaawo naatana musidɓe. Haray no yirɗon ɗoo ni musidɓe, ko Mariam Touré wonɗo ka meɗen Mamou, président demojo bere wiyeteende assistance humanitaire d'urgence. Haray musidɓe, no mi holliri on ni ko Jaawo naatana. Haray non on yaafanto lan, ko o neene boobo ɗoo iwi ka meɗen Labe, o iwi ka meɗen Labe, o ari ka meɗen Mamou. Oui, déjà, elle vient d'arriver, elle n'est même pas encore entrée chez moi. Et elle me dit carrément que mo nawni, nawnaare ko addi mo kon kan, o waawataa yimɓe ɓen annda ko kanko mari nden nawnaare. Et puis, elle me dit de faire tout fii yo mo buumu yeeso makko ngon. C'est que moi, je sais pas maintenant qu'est-ce que je dois faire. Quelqu'un vient chez moi, il faut forcément que j'anime l'émission quand même. En même temps, elle me dit qu'elle va pas, wo mi waɗa fii Allah, mi waawa buumugol yeeso makko ngon. Donc ça devient compliqué au fait. Parce que maa yimɓe ɓen annda ko hombo ari ka an. Surtout, elle me dit qu'elle ne connaît personne à Mamou, qu'elle est venue spécialement chez moi et pourtant tous les jours, j'anime les émissions pour dire, yo yimɓe ɓen accu haa min humpondira si ɓe ara ka suudu. Donc je comprends pas ce que je veux faire maintenant. Et là, elle vient de Labé, selon ce qu'elle m'a dit, hein. Assalamu alaikum. On ton ayito mon ngon, madame. Gogota on buumi yeeso mon ngon. Haray nafa alaa ko woni waɗangol o émission parce que hay min tigi mi anndaa ko min hombo woni yewtugol. Je sais pas si ɗon faamugol. Acce, hakke ɗon onon kadi. Comprends ce que vous voulez au fait. Au fait, kono maakete ɗon? Kon to iwɗon? Na? Ko leeran mo yewtuɗon? Ko kan mbo arɗon? Ko Mariam Touré men. Dankano lan boobon. Mi nanaali. Voilà. Là, je comprends pas les choses. D'accord. Haray kono faalɗo? Haray ko nawnaare no wonde e mum ko ɗaɗɗo an. Mi gerdi e mum non, haa mi ronki yoɓude taw lekki ko sellinde ke jawtay kono alaa sellude, mi ayri ke laptaneeji buy. Mi alaa ko e nande, madame, hay min tigi mi alaa nango ko wonno yewtude ko. Mi ayri ke laptaneeji buy, hay papiyeeji mum ko goɗɗum a jogitiiɗo. Mi ayri ke laptaneeji buy kono lekki ɗum no fayda. Ko adi adi kon taw? On yiwi Labe. On ari ɗo ne. Ka hombo, en fait, on yewti ka an jemma. On, ko mo holli on ɗo? Taxi moto ɓe mi landi. D'accord. Musidɓe, là, vous allez beaucoup m'excuser parce que là, hey, anan jullere. Hey, papi, acca nan jullere, nan min. Joƴƴini ɗo. Naati. Naate. Annan jullere. Walline ɗo conci ɗo. On mbii ɗo. No wayi fii buy? Ya. Haray ko mi humpandude, madame. Onon tigi juge on, d'accord? On yiwi, par exemple, min mi yiwi ka mi yi'e ka mon. Miɗo ardi e sawdu. Min ni mi anndaa nokku ka mi woni yahugol ka. Mi ari han ka mon. Mi buumike. Mi jaɓaali ittugol yeeso ngon. On hulay ka on suusay? Ok. Ko honɗun woni ko maapini on? Ko maapini lan ko nawnaare la wonde e mum gila fayda, gila fayda ko mi jombaɗo wonde e nawnaare nde. Gerdi e mum haa mi ronki. Sokingal bafal. Soku bafal ngal. Mi gerdi e mum haa mi ronki, haa mi tan sonjike maɓɓe non. Becce lan ko muusa tawi hara nanga ɓaawo ngon, nanga enɗe, enɗe ɗe fof ɓuuta, beccal ngal ɓuuta. Tawi batte temmeeje ɗen ko ɓuutata ko, batte temmeeje ɗen ko beccal lan ko ɓuuta e yalta ni ɗum, enɗe ɗen fof no ɓuuta e ni ni, enɗe ɗen fof no heewi. Jooni non ari waɗi ngal beccal ɗo kadi. Ɗum ɗo kadi fof ko jooni muusude lan fof, mi waawataa gollude e fus. Towne hito mon ngon, mi alaa nande. So on towna hito mon ngon, mi waawataa nande moƴƴa. Min ni ko nde nawnaare wonde ko Ko on to e Labe honɗon? Ko Labe Kaala. Kaala? Kaala. Ok. C'est que je comprends pas avec l'enfant là. Yeah. Excusez-moi. Ɓuttiɗo. Ar mbambe, ar, ar mbambe. Ar mbambe. Adi serviette. Yocci ɗum, yocci ɗum ɗo, an mbambe. Anni mo yawo makko. Anko. Donc, mo ɗo woni ɗon ba. Anko mammi ma ka. Mbiyeteno lan. Addi biscuit makko. Mbiyeteno, dugu hen. Donc, na. Madame, min non ko Kaala iwɗon ne? D'accord. Bien. Haray ko ɗum woni faale mon, toon on hito mon ngon, parce que déjà hiɗon buumi. Yo ton haray yimɓe ɓen nanay anndude tigi tigi on. So yimɓe accepti, déjà si goɗɗo ari ka an, forcément o ittay mi yiya mo ko hombo. C'est vrai que min mi yii on, mais partenaire ɓen ko yiyan tan ko fii yo ɓe anndu ko menen e goɗɗo woni yewtugol. Est-ce que hiɗon faamude? On haalanii lan déjà hiɗon mari nawnaare, sabu mon famille woɓɓe ɓe anndaali ɓe, ɓe anndataa nden ɗon nawnaare, ko nawnaare suuɗiinde. Si naa ɗum on ittay ɗo, forcément yimɓe ɓen yiyan. Parce que aroowo ka suudu an ɗo, aroowo ka suudu an ɗo, ko maa mi yiya mo, yimɓe ɓen kadi yiya mo. Est-ce que hiɗon faamude? Mi anndaa si on faltike. Ok. Faltike, nden ɗon nawnaare, ayno ɗo ko papillon. Sele ɗum ɗon tun, c'est pas grave. Ko on debbo, ko mi debbo. Si naa ɗum a jippoto. Eh? Donc, haray ko mi, vas-y, oui, haray, adduɗa. Hari ko hari donc e représentant amen on Labe? Hari mi faamaali on ɗon ton. Hari mi faamaali représentant mon ton. Ok, ko ɗum woni, ko ɗum maapini on? Vas-y. Ko maapini lan, ko nawnaaji ɗiɗi lan mari ɗo, ko ɗen ɗon maapini lan. Nawnaare goo ko ka becce woni. Toon e hito mon ngon, madame. Nawnaare goo ko ka becce woni. Becce ɗen ɓuutay haa ara nanga ɓaawo ngon, fof muɗum ɓuutay ara nanga enɗi ɗin. Ay ni, ni, ni enɗi an ɗin no heewi dow. Muusa e lan haa ɓuuta e temme. Yalta. Yahay ka laptaani kono ko kawnaji no neeɓude. Lekki tigi tigi ko waawata ittude kon, ɗum ɗon ɗo. Ni, ni, ni e fus mi waawataa gollude. Ok. Ɗum ɗo nawnaare ɗon ko feere. Nawnaare goo kadi, ko ari lan jibinayno paykun an. Neeɓi ɗon barmi moolanaaɗo. Ɗum ɗon kadi, on ɗon barmi kadi, tan tampini mi moƴƴana, moƴƴana. On yehi ka laptaan meɗen mawɗo Labe? Eyi, ɗo kaydi ko ɓe jannganno. Fewndo mi yehi ka maɓɓe. Tawi fewndo ɗon, tawi mi jonnitaaki ɗum. Ɗum ɗo kaydiiji ko ɓe winndi ɓe jonni lan ko no hino ɗo. Ferme-moi ici. Kono ɗum ɗon no tampini lan moƴƴana. Woni so waɗi fayda, min moodi am ne wonna fayda mo kelli e muɗum ɓay. Hay musidɓe an goo no Senegal, ɓe wino ɓe wallitoto lan mi heɓa ko mi wona. Ɓe fuɗɗani lan ɗon hay suudu ko ɗum ɗon gasa. Kono woni problème o, min alaa nande fof ko on ɗon haalde. Ɗo min tigi woɗo takko mon on ɗo, mi alaa nande. So on toon hayto mon ngon haalɗo moƴƴa e waawataa wallinirde hay e huunde. Towne yito mon ngon, yaafo ɗon toon yito mon ngon, yewtolla mi annda mapunde mon nde. On inni lan juste ko mi nani ko yiɗo mari nawnaaje ɗiɗi ka. Awa, nawna arane nden ko on ɗum. Nawna arane nden ko becce ɗe muusata lan ara nanga enɗi ɗin fof ɓuuta. Mi ɓuuta, mi gerdi, mi ronki. Mi jaɓaali ɗum ɓuuta ya yalta mbonni. Nawna arane nden ko nden ɗum, nawna arane nden goo. Toon e yito mon ngo, madame. Ɓante, ɓante, haa so ital tiggaar ne. Hii. Nawnaare ɗimmere nde, ko Alla jibbinayno paykun am, mi heɓi ɗon barme moolanaaɗo fayda, woni sabu e moodi am haa jaaka. Onon e moodi mon hiɗo weldi, ka hiɗon haɓi? Fayda ko ɗum woni min haɓaayo, min welda, ɓay haaju makko alaa. Paykon ɓiɓɓe jaabiraaɓe. Je sais pas si vous vous entendez, mais moi je n'entends rien. Ɓiɓɓe jaabiraaɓe an goo ɓe wallitino lan, ɓe ni jooni ɓe mi anndaa ko ɗum waɗi moodi mon, jooni ɓe sansi hakkunde mon on. Ñande woo ko haala ɗoo, ñande woo ko haala ɗoo, acci mi wallitoo mo ɗon ko woni. E ɓe no fuɗɗanii lan ɗon fii suudu no fuɗɗi. Ɓe wallindiri ɗon tun, ɓe fuɗɗanii lan ɗon suudu ɗoo kono. Ɗum ɗon tawi gasa, haray mi nini ko ɗum. Gorko on o haajaaka e am, o ittanta lan dépense, o wallitotaako lan e huunde. Gila nde ma tawi yiwno ɗum ɗon, imo jokki haaju. Tourne hito mon ngo, takko mo fallo. Gila mi alaa nande mi tigi ɗo naati yimɓe ɓe kadi. Gila nde ma ko yiwno ɗum ɗon, haaju makko fuu so alaa e am. Gila nde ma ko yiwno ɗum ɗon. Haw pay ko miñiraaɓe, ɓiɓɓe jaajiraaɓe am ɓen, ɓen jooni ɓe wallitoto lan, mi heɓa ka mi woni ɓay ñande woo e mo raɗo lan e mo en mi yalta. Hay ɓen On ton non e moodi mo wonduno ɗon Labe? Ko ka amen ɗon mi wonduno, Kaala. Kaala? Ok. Ɗon mi wonduno. Ok. Awa. Jooni non moodi mon haray hiɓe annduno hiɗon arde ɗo? Eyi, mi haalanno ɓe de miɗo yaade ɗaɓɓugol lekki. D'accord. Bien. Haray innuɗon o waawaali yaade ka laptaan meɗen Labe? Laptaani Labe, mi yehi ton fii nawnaaje ɗen ɗiɗi non, nawnaare aranere nden soono o ɗum ɗon ɓe waɗa ordonnance ji, ko ɓe waɗi wo mi sooda, ko ɓe waɗi wo mi sooda. Haray ko nawnaare honde may? Min yaa romban ɓe haa miggi. Haray ko nawnaare honde ɓuri on sonjugol? Nawnaaje ɗee ɗoo ɗiɗi non no sonjini ɗaa ko fii hakkunde an e moodi an on. Fayda ɓay ɗon kadi waɗi. Si waɗi ni dogudu nangi lan aranay tun hoore mum. A aran faamaade aranay tun ni hoore mum. Nawnaare nden gaa kan hay fus jooni mi waawataa golle. Hay fus mi waawataa gollude nawnaare nden kay, hay fus mi waawataa gollude. Ay, mi yehi ka docteur jogo, on docteur joyini mi. O faalaama waylude cancer. O nawnaare nden faalaama waylude cancer. Won gasa ñande goo taway enɗi ɗin ko taƴeteeɗi. Awa. Hi, kono ɓen no ɓe waawi ñawndude Labe? Labe, si mi yehi, ɓe waɗa ordonnance, ɓe jonna mi, mi sooda. Mi nanaani. Si mi yehi, ɓe waɗa ordonnance ji, ɓe jonna mi, mi sooda. Mi ƴetta lekkele ɗen, kono alaa ɓoraade. Jaɓaali ɓoraade taw non. Jooni laya toon e ɓanndu mum fof. A hannde ɗo, mi karan mi yewtiri. Ko l'heure mo yaltuɗo Labe? Ko 14 heures mi yalti. Haray non jooni ko ɗum woni faale mon? Faale an on haray ko yo wallito lan ɓay geri am mi ronki tawi mi waawataa gaynande hoore am min tun. Jooni haray ɓay mi nani en ɗum am min jooni mi arga am ndaara an kay so tawi woni woode ko waawɗaa lan wallitaade ɓay mi yiɗa wallitaade julɓe ɓe moƴƴa. Haray non ko ñawnaare ɗimmere nden ɓuri on e maapinde ka mo fof ko gootum ne? Ɗen ɗon ɗiɗi no fotanammi. Fof no tampinimmi. Fof no tampinimmi. Haray ɗo ko honno ɓuri muusude on ni ko wonɗon ɗon? Kay ɗo waawi wonde an bimbi si yaw ka laptaan? Miɗo waawi wonde an bimbi mi yaha ka laptaan. Nawnaare ɗimmere nden alaa ɓuɓɓinde conci ɗin? Ah, wonde goo ɓuɓɓinay nani. Hay si mi ɗojjay tun woni ara. Hay si mi ɗojjay woni. Maara miɗo iilude nii tun ara. Ok. Gila no ɗum ɗon fayda gorko on ko ɗum waajaaka e ɗum waɗi a pay ko inni jooni o men ndaara kam e wona kono fuɗɗaama. O heɓani mo ɓiɓɓe ñel? Ko gooto wuuri, anndi ɓe nawnaade no ka ɓanndu an, si ɓe muyni, wonɓe ɓe muyna ɗum ɗon tun wona seeɗa tun ɓe feƴƴina. Ko gooto. On kadi mo nawni haa on kadi yaaddere fof ɗo. Ɗum noon haray faale mon ko ɓe naɓo ka laptaan. Haray ko laptaan on mo ɗum faatu ɓe naɓo ko ɓe yiltidin on Labe, mi naɓa on ka laptaan Labe ton. Ɓay famille on no ton, ko honto ko laptaan Maamu Fallo men naɓo. Min ka waɗi ɗo fof no fotanammi ko cellal ngal tun mi faalaa, mi nawni haa, nawni haa non. Ok. Awa. Awa, ko ɓen fala. Haray jooni ko woni e waɗde? Ɓe habboto bimbi yen ka laptaan ka e yaa e jooni. Jooni ɓay mi tawi o waali ko ɗo habbaade haa bimbi. A jaari a ja téléphone an waali. Musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Ɓay ko addi addi ko musidɓe. En alaa ettirgol piiji ɗin émotionnellement, parce que piiji ɗin ko maa ndaaren no ɗi woniri non, si waawen e ndaarugol piiji ɗin. Ɗon anndi hanki mawɓe goo arno ka meɗen ɗoo, alaa ko ɓe sifanaaki en, mais malheureusement, c'est vrai que ɓe sonji yan, kono yawɗen tawɗen tigi tigi on, au contraire ko ɓe haalani en kon. Donc haray ko menen woni ka terrain, ko menen anndi ko woni ko fewndi ka meɗen ga. Haray non taw ko teddugal e julɓe ɓen fof, ko menen anndi ko fewndi kon ga. Haray piiji ɗin ɗi welaa fii. No anndirɗon ni, ɓee ɗoo ko ka meɗen Labe iwi. Donc haray min alaa goo gooto waɗugol émission on, fii haray yurtugol quoi que ce soit, haray principe ji ɗin ka amen ɗoo sa ari, min waɗa émission, min holla julɓe Allah ɓen fof wondema haray kaarijo hewti ka mojobere meɗen, accee waɗugol tedduɗo, sinon on risque de couper l'émission. Haray ko non woniri musidɓe, min holla partenaire ɓe amen ɓen fof wondema haray kaarijo ari ka menen, ka amen, haray meɗen hatonjini e wallugol mo. Ça, c'est la première des choses. Deuxièmement kadi, haray tigi tigi on, on accanay men hakke, nous sommes obligés d'échanger avec les gens qui viennent chez nous. Fii honɗun, c'est pour notre propre sécurité. Jooni no ɓee ɗoo ardi ɗoo, min on ne doit pas mettre les têtes de mort ou bien les pleurs. Sinon, ils vont couper l'émission. Comprenez ce que j'explique. Haray ko non woni ko mi holliri on. Haray ensuite, no oɗo neene boobo ardiri ɗoo ni ka meɗen ɗoo, musidɓe. Ɓe immike ɓe ari ka meɗen. Gogo, en toute sincérité, où elle va passer la nuit? Ko ɗum waɗi si mi inni, onon ɓe waɗayɓe émission ji ɗin fof, inna Mariam Touré hino addude yimɓe ka makko. Mariam Touré, ko min woni yaani oɗo neene boobo Labe addi mo ka an. Mi anndaali ari o neene boobo no arde ka an. Min koko golle mi iwi, ko jooni jooni mi naati, ko mi waɗi o ko juulugol petta ñaamugol mi ñaamaali taw. Mi anndaa si on faamude. Même manger, j'ai pas pu manger d'abord. Je viens à peine de quitter. Parce que activité jaɓi gila bimbi mbeɗen yewre de koye jam. Jooni onon ɓe waɗayɓe émission ji TikTok maa ɗum Facebook, au lieu de dire Mariam Touré, faites des émissions de sensibilisation. Innon yimɓe ɓen ko ɓe maapiyo, ko ɓe maapiyo, ɓe accu ɓe humpodira ka téléphone. Si ɓe humpodiri wona wonene boobo, si ɓe humpodiri ka téléphone, ɓe patiento. Ɓe yaarayno Labe. Parce que représentant amen on no Labe ton, on ɗon no kippinooɓe ɓe moƴƴano. Wallahi billahi, représentant amen on Labe ko kippi ko non mi wata expliquande on. Je sais pas si vous comprenez. On faami? Kono o yii, min fawtondiraali, ɓe noddi lan e wii maɓɓe mi repondaali. Donc ɓe mike ɓe ari han ka meɗen Maamu. Jooni no ɓee ɗoo debbooɓe ardiri ni ka meɗen Maamu. Maamu fof ɓe wii maɓɓe ko hannde goo ɓe tippi Maamu. Est-ce que moi je peux abandonner la femme là pour que la femme là quitte chez moi la nuit là, malgré, et puis elle est malade où elle est là? Je vais la donner pour qu'elle aille dormir quelque part pendant qu'elle connaît personne à Mamou. Au lieu de dire que c'est Mariam Touré, il faut sensibiliser les gens pour dire aux gens, c'est-à-dire, de ne pas venir chez Mariam tant qu'il ne communique pas avec Mariam Touré. En tout cas, la dame là est venue chez moi. Et si je dis que je vais l'abandonner, c'est autre chose. Yo Allah dandu si goɗɗum yiɗi mo ɗo ka Mariam Touré wari. Ɗum o iwri Labe himo addata. Et min kadi, je suis obligée de changer avec les gens qui viennent chez moi parce que déjà, yimɓe ɓen fof ko fotata. Je sais pas si vous comprenez. J'ai reçu un appel de menace de mort. Donc, arɗo ka wo ko ma mi anda ko hombo. Si mi andaali ko hombo, hara c'est compliqué. Donc, pour les gens qui disent que c'est Mariam qui reçoit les gens, c'est les gens qui viennent chez moi. Qui c'est les gens qui viennent chez moi? Ko woni ɓe artude ko fiyo mi raɗo ɓe, ɓe inna Mariam no raɗi goɗɗo ka makko. Ma o e Mariam recevoir ɓe waɗa lan ko boni hara mi anda. Je sais pas si vous comprenez dans quoi je suis au fait. Faites des émissions de sensibilisation pour sensibiliser les gens avant de venir chez moi, de faire tout pour m'avoir au téléphone. La dame là, elle est malade maintenant là, selon ce qu'elle m'a dit, parce que je ne l'ai pas, ko mi yi'i wo ko yeeso maɓɓe kon. Et c'est une femme, elle m'a dit, Mariam, je sais que miɗo anndi principe ji mon ɗin ɗo si mi ari. Kono mi faalete a wallan, fii Alla mi buuma yeeso an ngon fii nawnaare an ɗimmere nden. Nawnaare an aranere miɗo waawi waɗugol, na problème. Et je suis une dame. Vous comprenez? Hein? Mariam Touré là, ne t'acharnez pas contre moi. Faites des statuts sur Facebook, même on a les contacts, c'est la page Mardo. Faites des statuts là-bas, dites aux gens, vraiment, vu que nous aimons Mariam Touré, nous voulons sa sécurité, vraiment, en toute sincérité, avant de venir chez elle, appelez-la. Si vous ne l'obtenez pas, appelez le représentant à Conakry, Hadja, ma sœur, elle sait comment m'avoir. Notre représentant de Labé. Bien. Hara na yo innu tun ko Mariam no recevugol yimɓe ɓen. Jooni si mi racci on e ko ɗum innoto. Arrêtez ça, s'il vous plaît. Bien. Donc, madame, je vais appeler un médecin ce soir, mais non. Ɓe windi ordonnance, so no ɓe windi ordonnance. Mi yaha mi sooda goɗɗo hara ko pommade, goɗɗo hara ko comprimé piqûre, hara no seeri ha. Kono mi sooda ɓay tawi fenɗon lan hoccitaade. Ko tawi kon jooni mi waawataa gollude hay e fus, mi waawataa gollude goɗɗo on kadi alaa jaɓude la wallitaade e fus. Ɗum ɗon ɓuri waɗde sonja. Sina ɗum wano o debbo kam. Docteur, bonsoir. Debbo kam, debbo mum sakkitino yawde ka mum. Bonsoir, docteur. Ye? Madame, aɗde micro. Hiɗa anndi lan e émission ka? Way. Non, musidɓe, onon wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wontirɗon. Haray, de toute façon, assistance humanitaire d'urgence est disponible, mais nous, allô? On jaaraama, docteur. Allô? Allô? Gila neeɓi ko non ɗon? Gila neeɓi ko mi non. Neeɓi moƴƴa non. Ok. Haray bon mon on heɓi duuɓi jelu? 8. 8 ans. Gila on sa on heɓitaali? Gila 8 ans ɗon, haray non, par exemple, onon e moodi mon si ɗon yiɗude na problème? Na? Problème, ɓay tun mi wata sukaade fof ka émission. D'accord, c'est pas grave. Allô? Docteur, on jaaraama, jam tun pay koy koy. Miɗo heɓi ɗo cas urgent moƴƴa ka suudu. Elle vient de Labé. Mi faalete yo wallam, parce que ko problème, ɗum ko yewtunoɗen ka laptaan ko watton kon. Ko on problème o mari ka jibingol, o heɓi ella ka ɗuma. Exactement. Mi sonji mo no moƴƴa, elle vient de Labé. Donc elle est venue chez moi, elle vient d'arriver à la maison. Puis c'est un peu compliqué, je jure. J'aimerais vraiment que vous m'assistiez maintenant là, ndaara non là. Ñanda si c'est à notre niveau là, parce que c'est compliqué. Ndaara bon, parce que c'est, sonji mo, si c'est ici ou bien si, qu'est-ce que sont les mesures qu'il faut en prendre maintenant? Na? Madame, on opéraama nde wootere? Ɓe opéraaka, docteur. Na? Allô? Oui. I aray bawle ɗe yaltiray ni? Ɗojjude ɗe, si miɗo ɗojjude. Wo si ɓe ɗojjude yaltiray non. Ma si miɗo yiilude ni, ma si ɗon jalde, no waawi yaltude ni. Tuma si ɗa yiilude gorko o yeeso.